Pooriisi ya Sheema ekwatanise n'ekitongore ky'amashanyarazi ekya Kirema Investment Limited nibagira ngu abatsigazi aba bakacwa waaya hamwe na transformer omuri Karera Ward, Kashozi Division hamwe na Kitozo Ward omu Central Division ekyareteire ebyaro byaza omu mwirima kandi okwiha obwo omuhigo gukatandika okuhitsya obu babakwatsire. We got we got complaints from the consumers that their their power is off so when our technical team was responding to the power outage is when they found that the line had been vandalised. Abakwatsirwe harimu Austin Namara omuvugi wa bodaboda omuri Sheema hamwe na Owen Kanzira owabaire nakora omu mashanyarazi. Hariho omutsigazi nakora ari omu kirembe barikumweta Dickson naija nanteerera esimu so agira ati niinyenda ewaaya so naanye ku naagira eizooba muteereraho nti nyineyo ewaaya yangye nikwo kwija nkareeba kugira ki bakutukwata. Ntwire nimwiba ebyoma. Owen Kanzira atutebiize oku arikwiba ebyoma ebi omu bwire bw'ekiro. Hati nintemba gye sinza ahaiguru ngikomorora. Ogikomorora nyenka? Ee ngikomorora nyenka. Hati enyima abu ogyenzireyo n'abahi? Abu Nyine ogu. We want to send signals to the people who are all involved in this kind of illegal activities because vandalism is a very big crime in this country that is affecting the government infrastructure. Ababiri aba bakikumirwe aha pooriisi ya Sheema obwo okucondooza kurikugyenda omu maisho. Gashagwa Mike Atwakiire.